Haino hai lamsogo khajani mare kiching bai songrongno khakhayo norok kaham no tongna hinai somung channel norokni bagui haino hai banda kobi ni pokora khaina hanai tui phaija oka banda kobi oro thaisa kelelek sana kha bono tabu kuchi kuchi khaira bai giranai nahadi kuchi kuchi khaira bai kha oro tabuk som riwui kaham kai sapi granai bini sakni butui rokno tiklai granai banda kobi ni nahadi tui amtike khibiwi sa sapigui taisa tui khibiwi barbar khai sapigui norom khlainai bono nahadi norom kha sijagui tongkha o jagao tabuk ang oro pias thaiburi kuchi kuchi khai rakha tai moso thaibano bo kuchi kuchi khai rakha tai tok tui tuinui tongo obono borinai hinui wansuka pokora o tai tabuk pias bai mosono swkang banda kobi urui sapigranai tambagui himale pias bo norom wngna nango tai moso bo oro jotono buljagui thana nango aboni bagui oborokno kaham kai sapigranai nahadi sapikbaikya o jorao taisa haino hai mosla rok rifinai ang oro nakha jira powder tai moso guri powder tai doina powder tai swtui powder obono bo orono bulbai granai thoknani bagui onek kothoknani bagui mosla rok rwna nango mosla rok to bulbai bulbainai tabuk pokora khainani bagui belai no mosla rok rwkhangkhe belai no thogo motom wngui tongo o jorao tabuk oro mairum gura 1 cup nakha tai beson bo 1 cup tambagui himale beson tai mairum hingkha belai no pokora cherem cherem khaio tai doi bo norom ya cherem cherem khani kwrak wngui tongo belai no kothok khaio aboni bagui tambagui himale tini kisa pokora khaisana musungmani hingkha tini watui ni jora sal thanda aboni bagui pokora khaisana musungkha hingke tai norok no bo kisa share khaiyani hinui wansugui ang video no rwkha video khlaikha norok no phunuknani hinui ang o tok tui tuini namano bo oro no sapikbai sinai kaham kai tai bulna kwrui kha pokorani bagui tok tui no last tabo kaham kai bului obono jotono sapikbai khlai sinai jotono bulbai sinai nahadi jotono tok tui bulbai mani yagulo hai wngkha tabuk sernani digi thangsinai karai yango boksajak thok bo tungui no tongkha tabuk kaisa kaisa kai yakbai ni rui serchnai norok yakbai phano rwdi haikhe chamis bai phano rwdi chiske phano rwui mano angkhe yakbai kaisa kaisa kai rwgra kha joto supungui rwbai sinai karai o abo haikhe nahadi rwbaikha tabuk fili naigranai kwchak kwchak wngkha baisa digi wngui thangkha taktai baisa digi filnai abo haikhe filbaiui munui tiklaikha taktai kaisa phunukgwuna norok no chamis bai khaiui abo haikhe rwdi norok yagrogo thok rwcharna kirika hingkha chamis bai phano khaimano kaisa haino hai koimung norokni thani ani channel o norok kwtal wngui tongkha hingkhe please subscribe khaina tapokdi tai yagrao tongo bell icon aro norok sini rwdi tai all o sindi abo sinka hingkhe ang je pro video upload khaio afro norok ni oro notification thanai tai norok jotoni swkang ani video no naimanai tai ani video rok no bo norok like khainani tapokdi tai share khaidi nongni family tai nongni friends rok no tai comment rok bo sidi aswng no hambai abo haikhe nahadi serbaikha fili rwbaikha baisa digi khe kwchak kwchak wngkha tai baisa digi bo tak fili rwbai sinai abo haikhe joto digi no 2 digi yangbo kwchak kwchak khainai kwchak kwchak wngui thangbaikha tabuk tiklaisi mankha norok nugui tongkhana bwswk kwchak kwchak nahadi ekdom cherem cherem sijagui tongo kwchak kwchak kaham khe thok sokorui bono jotono tiklaibai sinai abo haikhe no joto bo serbai sinai jotono kwchak kwchak khani tiklaibai sinai obo norokni oro jodi no nongni dol rok beraina phaikha hingkhe bo swramui chaimano tai cha rok bai bo chaimano belai no cha nani swkang pokora chakhangkhai belai no kothok pokora jotono thokjago chwrai okra abo haikhe nahadi jotono tiklaibaikha kaisa trap wngkha bwswk cherem cherem kwchak kwchak khai ang serka nahadi kaisa sinui naimani thepsa kaisa baisibo aswkei cherem cherem wngkha kha khaio norok bo thokjagui khai jadi।